Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Ачасен телейлӗ ӳсмелле, вӗсем пирӗн пуласлӑх. Мӗн тумалла-ха, мӗнлерех ҫитӗнтермелле пирӗн хальхи ӑрӑва малашнехи пурнӑҫ пуян, интереслӗ те тивӗҫлӗ пултӑр, ватлӑхра мӑнуксем хисеплеччӗр, хӑйсем те савӑнӑҫлӑ пурнӑҫпа пурӑнччӑр тесен. Пирӗн паян студи хӑни ачасен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Вячеслав Викторович Рафинов. Вячеслав Викторович, сывлӑх сунатӑп. Сире те сывлӑх сунатӑп. Вячеслав Викторович, чӑн малтанах ачасемшӗн ашшӗ-амӑшӗ яваплӑ. Ашшӗ-амӑшӗнчен вӗсен пуласлӑхӗ килет. Кӑҫалхи вӑт ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе каланӑ май эсир мӗн калама пултаратӑр? Мӗнле, мӗнпе асра юлчӗ вӑл тата мӗнле ҫитменлӗхсем пулчӗҫ? Ну, кӑҫалхи ҫул эсир тӗрӗс каларӑр. Кашни ача ҫемьере ҫитӗнмелле. Кашни ачан юратнӑ ашшӗ, амӑшӗ пулмалла. Ашшӗ-амӑшӗсем ачисене юратмалла, хисеплемелле, вӗсене ӑнланса ҫитӗнтермелле, ӑнланса воспитывать тумалла. Вот кӑҫалхи ҫула ытти ҫулсемпе танлаштарсан, юлашки виҫӗ ҫула ун пек калама пулать. Пирӗн ҫак иртнӗ виҫӗ ҫул ачасем тӑлӑх юлнӑ ачасен шучӗ чакать республикӑра. 3, 4, 5 ҫул каялла пирӗн республикӑра кашни ҫулах 500 ытла тӑлӑх ача, ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ача е ашшӗ-амӑшӗсем пур пулсан та, вӗсем ҫавах остались без попечения родителей тетпӗр. Вӗсен ачасем шучӗ 500 ытла пулнӑ пулсан, 13-мӗш ҫулта ун пек ачасем виҫҫӗр тӑхӑрвуннӑ ҫӗнӗ ҫавӑн пек ачасем выявить тунӑ. Кӑҫал унтан сахалрах пулать ку ачасен шучӗ. Вӑл мана савӑнтарать. Ача ҫурчӗсенче пурӑнакан ачасен шучӗ чакать. Ачасем унта усене хупнӑ пирки мар, унта вырӑнӗсем пур. Паянхи куна виҫӗ детский дом, виҫӗ ача ҫурчӗ тӑватӑ ҫултан аслӑ ачасем валли Шупашкарта, Порецкинче, Ҫӗмӗрлере. Тата икӗ дом ребенка тӑватӑ ҫулран кӗҫӗнрех ачасем валли вӗсем Шупашкарта, Алатырьте. Ҫак тӑлӑх ачасене усрава илес лару-тӑру республикӑра мӗнлерех тата ҫав эсир сӑнаса тӑратӑр-и? Ку вот эп калатӑп уже вот тӑлӑх ачасенчен 92 проценчӗ ҫемьере пырать. Кашни ҫулах ачасене усрава илекен ҫемьесен шучӗ ӳсет. Икӗ ҫул пирӗн республикӑра пулас вот ачасене ачасене усрава илес ашшӗ-амӑшӗсем школа приемных родителей тепӗр школа приемных родителӗнче вӗренсе тухаҫҫӗ. Унта специальный программӑпа, унта право ыйтӑвӗсем те, психологи, воспитани парас. Психика, психологи ыйтӑвӗсем, педагогика ыйтӑвӗсем вӗрентеҫҫӗ. И пулас ашшӗ-амӑшӗсем, ҫемьене, тӑлӑх ачасене ҫемьене илекен пулас ашшӗ-амӑшӗсем ку ӗҫ патне, ку момента, вот ҫав ачана илес момента уже ытларах хатӗр пулса пыраҫҫӗ. Вячеслав Викторович, эсир нумаях пулмасть Мускавран таврӑнтӑр. Унта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ирттернӗ съезда, слета хутшӑнтӑр. Камсем хутшӑннӑ унта калаҫу мӗн пирки пулчӗ? 5 декабрьте Кремльте Владимир Владимирович пуҫтарчӗ уполномоченнӑйсене, ача прависене сыхлакан уполномоченнӑйсене пӗтӗм регионтан Раҫҫейре 85 регион ҫын прависене сыхлакан уполномочен по правам человекасене и предпринимательсен прависене сыхлакан уполномоченнӑйсене. Вӗсемпе пуринпе те вот тата калаҫрӑмӑр. Вот Владимир Владимирович каларӗ, вот тӗп задача пирӗн государствӑн, пирӗн ҫӗршывра ҫын прависене, вӑл шутра ача прависене хӗсӗрлеме юрамасть. Вот Павел Алексеевич Астахов предлагает давать Россияра центр мониторинга вот, пропавших и пострадавших детей уҫма. Вырӑсла каларӑм, вот центр мониторинга пропавших и пострадавших детей. Мӗншӗн тесен вӑл ачасем. Пирӗн, вот пирӗн республикӑран килтен тухса кайнисем хӑш чухне тепӗр республикӑра или облаҫре тупӑнаҫҫӗ. Вӗсем хамӑр патра анчах мар, Чӑваш ҫӗршывӗнче анчах мар, ытти облаҫсенче пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вот информаци вот ҫав килтен тухса кайнӑ ҫухалнӑ ачасемшӗн ҫинчен пулмалла ҫав центрта. И пурин те вот вӗсене шырас енӗпе ытларах шалти ӗҫсен органӗсен ӗҫченӗсем сотрудникӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене хӑйхи преступлени те Ну, усен пурин, да. Ачисем те преступлени тума пултараҫҫӗ, шел пулин те. Но ытларах ачисене хӗсӗрлеме пултараҫҫӗ, ачисен правине нарушать тума пултараҫҫӗ. Вот ҫавсене сыхла вӑхӑтра пӗлме, пӗлсе тӑма, вӑхӑтра шыраса тупма, вӑхӑтра пулӑшу пама ҫакӑн пек вот центр пӗтӗм Российипе информационный центр прежде всего кирлӗ тесе шутлать вӑл. Тӑлӑх ачасене вот ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес ыйту еплерех пурнӑҫланать? Пирӗн республикӑра ку ыйтупа юлашки 3-4 ҫул ҫав тери пысӑк утӑмсем турӗ республика малалла. 5 ҫул каялла унччен маларах, значит, ку ачасене, тӑлӑха юлнӑ ачасене ҫулталӑкра республикипе 60-70 квартира таран панӑ пулсан, юлашки 3 ҫулта, эп просто 3 ҫулта 337 квартира, 262 хваттер, 495 хваттер. Разница туйӑнать. Пысӑк ӳсӗмсем тунӑ да. республикӑра. Вот калӑпӑр халь ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать, уявсем, пысӑк уявсем, каникул ҫывхарать. Ачасем хӑрушсӑрлӑхне тӗпе хурса мӗнле ӗҫсем туса ирттермелле? Кам ытларах яваплӑ? Ачасем хӑрушсӑрлӑхӗшӗн яваплӑ аслисем, конечно. Эпир аслӑ взрослыйсем яваплӑ. Малалла халь ҫӗн ҫулта каникулсем пулаҫҫӗ ачасен. Аслисен вӑрӑм тоже канмалли кунсем пулаҫҫӗ. Ҫак кунсенче шел пулин те ытларах травмӑсем пулаҫҫӗ, происшествисем пулаҫҫӗ, чрезвычайный происшествисем те пулаҫҫӗ. Вӗсем ан пулччӑр тесе ашшӗ-амӑшӗн хӑйсен ачисем ӑҫтане, вӗсем чем они заняты, яланах пӗлсе тӑмалла, астуса тӑмалла. А ачасен кануне организовать тӑваканнисен, организаторсен, вӗсене вӗсен канӑвӗ хӑрушсӑрлӑх пуласси ҫинчен ытларах шутламалла. Халӗ вот Шупашкарта та вот ярӑнаҫҫӗ, ту ҫинчен ярӑнаҫҫӗ, хӑш чухне унта та травма пулма пултарать. Нумайӑшӗ хоккей, йӗлтӗрпе, хоккей выляҫҫӗ, йӗлтӗрпе чупаҫҫӗ. Пур ҫӗрте те травмӑсем ан пулччӑр тесе маларах профилактика мероприятийӗсене ирттермелле. Вячеслав Викторович, тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Чӑнах та ачасен ҫутӑ пуласлӑхӗ, вӗсен ҫутӑ пурнӑҫӗ пирӗн алӑра, ашшӗ-амӑшӗ яваплӑхӗ. Эпир пурте калатпӑр, счастливое детство тетпӗр. Ҫак сӑмахсене ҫав тери ҫӑмӑллӑн калатпӑр. А ведь эпир аслисем, аслисем ачасене паян телейлӗ ачалӑх туни, пирӗн парнелени, пирӗн аслисен уже телейлӗ пуласлӑх. Паянхи ачасем темиҫе ҫул иртсен усем уже пулаҫҫӗ аслисем. Эпир уже ватлатпӑр. Вот пирӗн ватлӑх, телейлӗ ватлӑх, вот паянхи ачасен телейӗнче. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Пирӗн вара студи хӑни ачасен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Вячеслав Викторович Рафинов пулчӗ. Чипер юлӑр.